Damo nga salamat, mga kasangkayan, maupay nga oras ha iyo ngatanan, pira pa la ka minuto an nakalabay, adi kita yana, kasangkayan, didi ha Sitio Puro, hiton Barangay 94A, Basper, Tacloban, didi partikular mismo, didi ha Tigbao, Santa Fe Road, kun diin usa kasangkayan nga babayi, amo daw in nahulog. Samtang ini kasangkayan nag-iihap han iya kwarta, sakay hiya han usa nga tricycle, no? So, diri pa naton nahibabaroan kun hin-o ini nga biktima. Ha pagkayana, mga kasangkayan, ginpapamulat pa naton, no, iton Tacloban Rescue Unit, kun diin tumawag na an mga barangay official, an aton gihapon mga taga-TOMECO, para kumanhi na gihapon, mga kasangkayan, an aton mga magre-rescue o mabulig hini. But for the meantime, mga kabrigada, it aton nga nakikita, ginhatagan anay ini yana hin first aid. So, I don't think so. So, may-ada kanina liwat umagi nga ambulance, ada amo ito yana, kasangkayan, gintagan anay hin first aid. So, most probably, amo na ini yana iton makuha yana, kasangkayan, nga ambulance. So, kahuman hin pira ka minuto, mga kabrigada, no? Umulpot na gihapon an aton mga taga Tacloban Rescue Unit. Umulpot na nga didi, kasangkayan, didi ha Sitio Puro, hiton Barangay 94A, Basper, Tacloban. But siring ko pa ha iyo kanina, mga kasangkayan, nga kanina, may-ada umagi nga ambulance, so gintagan la anay ini hin first aid, ini nga kasangkayan nga biktima. Yana pa la ini, mga kabrigada, nahitabo. So, nuron yana, mga kasangkayan, mahatag pa kita hin mga kadugangan nga detalye kabahin hini, kasangkayan, nga insidente nga nahitabo didi, kasangkayan, ha Sitio Puro, hiton Barangay 94A, Basper, partikular mismo didi ha norte nga dapit ha Tacloban. In the heart of changing lives, ako hi Brigada Claro Kaloy Francisco, ha 93.5 Brigada News FM, the Music and News Authority.